Cäŋ kä bäkɛl go̱o̱rä jɛ bä käpɛ ciɛk. Kɛ ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ cär mi rep rɔ. Kiɛ cär mi dee rɔɔdɛ rep. Ruacɛ kɛ kui̱ thuk ni Kuoth ti gɔw. Tin dee kɔn wee wä nhiam kɛ kɛ lät kɔn kɛ naath rɛy gɔaa kiɛ jak kɔn kɛ kä cup gua̱thni ti go̱o̱l. Ɛ jɛn lua̱ŋ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛn ɣöö bi kɔn thuk Kuɔth ti jakä cup rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn ti kuac kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Ɛŋu kä Kuoth ɛ lɛ go̱o̱r ɔ lo̱ŋ ɛn ɣöö banɛ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ lat? Min gɔaa ci kɔn ɛ ŋa̱c kä Kuoth ca ŋäc ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ji̱n ram min ci mi gɔaa ŋa̱c mi lät Kuoth ɛ kä naath. Ɛ jɛn ji̱n ram min bi ɛ lat kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi ce̱tkɛ mɔ ciɛ liŋ a ci cop kä ji̱ kä ciɛ ŋa̱th. Ŋa̱th ca bi liŋ ɛ nɛy ti kɛn ɛ liŋ. Ɣöö ca wee liŋ ruac Kuɔth no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Mi no̱o̱ŋ liŋ ruac Kuɔth ka̱n, mi ka̱n ɛ kulɛ lat dee ka̱n ben i̱di? Ya, lunu a ruac Kuɔth ɛ canɛ liŋɛ. Banɛ dhil lat ni kɔ̱kiɛn ti bi liŋ. Ram mi ciɛ nhɔk, lunu bɛ dhil kä. Kɛ kui̱ rikni diaal tin bä kä kɔn kɛ ɣöö cieŋ diaal cakɛ bi lat ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɔn. Mom, can you wait a little bit? Ba kɛ dhil lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in, Go to your room. Ba kɛ dhil lat kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Ciɛ ɣöö ci kɔn bi tekɛ rik. Manɛ tekɛ rik mi ci ji̱ Kuoth in nhiam bi rik jek. Amen kɔn bä. Ɛn banɛ rik jek. Mi canɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ guɔ̱ɔ̱r ni ci Kuoth ɛ lat kɛ kui̱dan kɛ nhökdɛ kɛ kɔn. Banɛ rik dhil jek, jek rɛy thuk ni Kuoth ti gɔw tin lat kɔn kɛ. Kɛ ɣöö Cɛytan cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö kɛn thuk Kuɔth ti bakɛ dhil lat naath ti bi Kuoth lɛ wä te kɔc lɔaac kɛ kɛ. So bi ji̱ Kuɔth dhil moc kɛ rik ce̱tkɛ tin canɛ liŋ kɛ ŋi̱i̱cni tin ci wä rɛy ni̱ni juɔkä tin canɛ luay. Kä kɔn lɛ ben kä guurdiɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣän i̱ nhökdan mi wa nɛn rɛydan ɛ Kuoth. Kä ruut kɔn rik diaal kä ŋot te kɔn kɛ mat. Kä nöö bi Kuoth min, bi nhök Kuɔth ɛn te rɛydan bɛ jɔɔc. Kä bɛ tekɛ kɛp mi gɔaa. Kä bi gɔɔydɛ bɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bɛ bi cop. Mi guic kɔn tëk in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ rɛy Kuricini diaal. Ti nhɔk ɣöö ci Kuoth kɛ kɛn kä guɔ̱ɔ̱r kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Thilɛ mat nhɔkä. Te ram ɛ kɛ duundɛ mi cɛ la̱th lɔɔcdɛ mi latdɛ jɛn mi nhɔkɛ jɛn. A cäŋ kuɛn kɔn Baibol bä ɛn dääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ kuël ben kä ŋa? Bee kä gua̱n jiäkni. Mi bee kä gua̱n jiäkni. Ɛn thuɔ̱k ɛ lat kɛ mɛ. Ɛ jɛn nhök in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɔn diaal. Mi cɛ wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Bi ji̱ ɣɔaa tin dee nhök mɔ go̱o̱r bi kɛn nɛn kä kɔn. Ca bi guic cɛ tekɛ nhök. Bikɛ rɔ cap dupkiɛn ti kɔ̱kiɛn. Ti bikɛ nɔmɔ lɛl. Kuɔran i̱ Yecu Kritho cɛ kɔn kɛn kɛ riɛmdɛ. Tin ca thiec wanɛ mɛ. Thiec nhiam ɣöö kɛ rik tin bee dee kɔn jakä ɣöö bi kɔn mi ro̱ŋ lat kɛ kui̱diɛn kiɛ kɛ rik ti tuɔɔk ti rɛydan. Tëëkɛ mi dee kɔn luäŋ kɛ mi lät kɔn ɛ puc kä ti kɔn rɛy riŋni ti cuuc kɔn. Ɛŋu dee kɛn ɛ lät kä kɔn kɛ rik ti tɔ̱? Ca kɔn kam question ni ti cuɔp kɛ dhieec kɛ thok Nuäär kä wanɛ mɛ. Kɛn kui̱ rik ni ti diaal ni ci tuɔɔk. Kä dhieec tin ca kam kɔn. Wanɛ mɛ kɛ kɛn bä wä thi̱n dɔ̱k. Wä bi cua̱c in guut ŋi̱i̱c kädan. Canɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ. Wä canɛ gua̱a̱th mi bɛɛr canɛ na. Kɛn thiecni wanɛ mɛ kä tin dee kɔn kɛ diany wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö nɛ. Ɛŋu luɔt ciɛŋ yakä mɔ? Mi yakä kɔn. Ɛŋu yakä kɔn? Yakä kɔn kɛ ɣöö ci nhök Kuɔth cɛ jɔɔc rɛydan. Mi thilɛ nhök Kuɔth mi ci jɔɔc rɛydan, ca kɔn dee yakä kɔn. Kɛ ɣöö ciaaŋdan cär kɔn lät kɔn diaal wä kɛ kɛɛl kɛ cieŋ Kua̱r. Tëëkɛ nɛy ti wä cieŋ kɛn kɛɛl ti dee rɔ lo̱k. Ni ɣöö cikɛ rɔ dee ma lo̱k. Ɣöö ji̱n ciaŋ go̱o̱r cɛy tɛnɛ dee cieŋ kɛ ji̱ Kuɔth diaal. Okay. Ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth kɛ nhök. Bi cieŋ bɛc bɛɛc diaal tin yakä kɔn bikɛ, bɛ dhil nyoth. Kɛ ɣöö nɛy ti cuŋ kɛ kui̱ Kuɔth a cäŋ tekɛ rɛy rik ni. Rum lät kiɛn rɛy ŋäth kä tin ci Kuoth kɛ kam kɛ bakɛ dhil yak kɛ naath. Ɛn ɣöö bä riɛk yakä ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. No̱o̱ŋ ɛ kath rɛwdɛ bä ɣöö kɛn ji̱ Kuoth ŋa̱th kɛ Kuoth. Mi ci lɔcdiɛn baath kä cikɛ bap. Kɛ riɛk ti nööŋ kɛ kɛ a thil mi jiääk mi ci kɛn a lät kä naath. Dee kɛ luɔc bä. Dee kɛ jiɛɛn rɛy ŋäth kä Kuɔth, rɛy nhɔk kä Kuɔth. Dee kɛ luɔc kä ɣɔɔ. Kɛ kärɛ wä tin la bä rɛy nɛɛni tin te kä ŋa̱th. Tin dee com kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ tin ci jaak kɛ la̱t. Ku jaak kɔn tuɔɔk ni rikiɛn kä ri kɔn. Ti bee ti. Kä ti ci duɔ̱ɔ̱p i̱ ci kɛn ruut kɛ. Ca wä jɛn duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn ruut. Rik tin bi tuɔɔk bä kɔ kɔn. Rɛy tëëk ŋäthkä. Min banɛ dee thi̱n ɛmɛ ri̱c ɛ wä kɛ ben ɔ. Jɛn ɣöö ba rik diaal dhil ruut rɛy Kuɔth. Bec ni puɔ̱nydu kärɔa. Riɛk mi bi dhil ruut rɛy Kuɔth. Riɛk mi ci ben mi baam ni Krithti ni diaal. Bi dhil ruut kɛ ji̱ kɛɛl ci bi jiɛɛn rɛy kä min ci Kuoth ɛ lar kä cɛ rɔ yac kɛ jɛ bi jek ci bi ba̱ny piny. Mɛ rɛwdɛ. Kanɛ jɛ nɛ mi ci mɛ dan kiɛ wat dan kiɛ raan bɛ. Mi ci ji̱ jiök nɛnɛ mɔ ŋäth Kuoth ɔ ŋu cuc kɛ ji̱ lo̱ŋ nɔmɔ. Ya, ɛ da̱a̱ thiec mi bec bec kä dee lɔcdu nöŋ jal lɔaac kä dee lɔcdu jakä luär bä. Ɛn thiec mɔ kuɔl ɛ ben ŋa̱ŋa. Mec kɔn ɛ ya kuɔran ni Yecu bä ca thiec in. Ca jiök mɔ ji̱n gat Kuɔth ɔ. Kä ci cuuc kɛn cuɔc ɔ mɔ ci buɔth näk. Loc ni pɛmɛ ti ni mith. Ya. Kɛ cuɔc ëë ci cuuc kɛ Yecu. Thilɛ ram mi ci mɛ cuuc inɔ kɛ jɛ. Wuni ni jɛn ŋuan ti cɛ mäth kä ci mith. Wee ci can kɛ dee ɣɔn. Ɛ ni mi ci nhök Kuɔth ro̱ŋ rɛydan a cɛ cop ni gɛdɛkɛ. Ɛ jɛn dee kɔn kɛ luäŋ kɛ jɛ mɔ. Luɔc i̱ ci di̱i̱t cɛ lar i̱ tëk naath tëk raan kɛ rieet diaal tin bɛ raar thuk. Okay. Ɛ mi̱eth ɛ cam kɔn ɛmɛ la ruac Kuɔth ɛ jɛn tëë kɔn. Canɛ dee mi tëk kɛ dɔ̱diɛn, mi dee kɔn jɛ gɔl kä. Cäŋ cuc kɔn cuanɛ rɔ luär. Ruɔ̱tnɛ kɛ kä riɛk tin bëë kɛ nhök Kuɔth ɛn cɛ la̱th rɛydan kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu Kritho. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth i̱ kä nhɔk ɛ ɣä, kiɛ nhɔk Kuoth yɛ kä nhɔk ɛ ɣä. Ɛŋu kɔn lɛ te rɛy cuc kä ti bɛc bɛɛc kɛ jɛ mɔ? Kä Kuoth nhɔk kɔn. Ko mi kɛn kɔn tekɛ kɔn kɛ tekɛ Kuoth. Ci kɔn gaat kɔn nhɔk ɣöö bikɛ cuc kɛ ti bɛc bɛɛc. A kɔn a nhɔk ɛn ɣöö dee kɔn kɛ luäk kɛ tin cuc kɛ. A ci ɛ dhok Kuɔth kɛ kɔn. Kɛn bɛc bɛɛc dee bäkɛ kɔn ti kɛ bɛc bɛɛc dee ci raan kɛ mɛk ɛn ɣöö bi dhil jek kɛ ciaŋ riäŋ ɛmɛ. Banɛ dhil wä ret kɛ kɛ rɛydiɛn kɛn bɛc bɛɛc wä dan rɛy kɛ mi gɔaa. Ci Adam jiɛn rɛy kɛ mi gɔaa. Kuɛ bɛc bɛɛc lɛ go̱r kɛ gɔɔy ci Kuoth ɛ kamɛ. Banɛ lɛ jiɛn rɛy bɛc bɛɛc ni wä kɔn kɛ mi gɔaa ëë ci raan ɛ ba̱ny piny. Banɛ dhil jek kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ thil ram mi bi gɔ̱r kɛn bɛc bɛɛc diaal tin bikɛ ŋa̱th. Ɛ ni mi canɛ ŋa̱th ɣer ci kɔn lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth rɛy nhökädɛ kɛ ŋa̱th. Kä ci bɛc bɛɛc kɔn bi thuuk bä. Min cikɛ bi thuuk kɛ jɛ kɔn ri̱ŋ min tekɛ ji̱ cäŋ ci Kuoth ba̱ny piny. Ŋot ɛ wi̱i̱ bɛc bɛɛc jɛ kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ci go̱r rɔ bi rɔ mat thi̱n. Ci kɛn rɔ rɛy bɛc bɛɛc ni ri̱ŋ ɛ ti cikɛ dee mi thuuk. Bikɛ rɛth. Amäni mi ci guut wa ben. Kä bi guutdiɛn bɛ wä jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tin ruut bɛc bɛɛc rɛy tëëk ɛnɛmɛ. Ka̱n duɔl ti kɔn thi̱n ɛ la duɔl Kuɔth in ca yath piny kɛ kɔn. Ɛn diɛɛrɛ kɛ ji̱ waamɛ. Dee kulɛ tuɔɔk di ɛn diɛɛrɛ kɛ ji̱ wec a bɛ ji̱ ɣɔaa gɛr. Ya guiɛ mi canɛ mi gɔaa jek. Ce̱t ɛmɔ rɛy Kuɔth ɔ. Mi canɛ thuk Kuɔth ti gɔw canɛ kɛ naŋ rɛy nɛɛni ti kuac kɛ gɔ̱a̱r. Ti thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kɛ kui̱ kä mi lat kɛnɛ. Lot ni ɣöö mi ca gɔ̱a̱r ŋa̱c cikɛ Baibol kuën ɛ ŋa̱c. Dee tekɛn thi̱n ce̱tdɛ mi ci rɔ gɛr. Ko dee kɛ tin ci kɛn kɛ ŋäc ni wän kɛ kuën. Dee kɛn kɛ dhil jek. Ɛn i̱ luäk Kuɔth kɛ kɔn, ɛn Kuothdan diɛɛrɛ kɛ ji̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n diaal. Kä diɛɛrɛ kɛ ɣɔw kɛɛliw. Kä ɣɔw kɛɛliw biɛ gɛr ŋu rɛy tëëkä mi bɛc bɛc ti kɛn thi̱nɛ biɛ gɛr ruac Kuɔth. Kɛ ɣöö mi wäkɛ Kuoth ŋäth bi bɛc bɛc diaal tin tekɛ kɛ bikɛ dhil thok. Min dhiecdiɛn, diɛnydan kɛ dup ti dee kɔn ŋi̱eec rɛy juɔkä ti ti banɛ dhil ɣɔn kɛ mi go̱o̱r kɔnɛ banɛ kɛ diany kɛn thiecni ti ti ɛ gɔaa. Kiɛ ɛn cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ. Go̱o̱ri jɛ kɛn tin diaal in ti thi̱n mɛnɛ kɛ mi ruɔ̱n kɛ kuën. Banɛ kɛ lieny lɔcdan a gɔaa bi raan ka kuɛn bi car in ɣöö ŋu lot Kuoth ɛmɔ. Rɛy dik ni diaal ti ya Kuoth cɛ lo̱k ni kɔn cäŋ bi rik kä kɔn. Kɛ rik ti ci tuɔɔk ni kɛn Kua̱ran ni Yecu puɔ̱nydɛ. Rik ti ci Yecu kɛ rut kɛn banɛ rut ɔ. Canɛ bi te rik kɔn kɔ̱kiɛn ti bi ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi leny duɔ̱ɔ̱p i̱ cikɛ ben kä Kritho kɛ jɛ kiɛn i̱ ti nhiam. Ɛ jɛn min dee go̱r in ɣöö bi kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti ca mi ca gɔ̱r wanɛ mɛ kä bok in cɔal i̱ Gam in Gi̱i̱t. Cio̱kä 32, bäth 33. Ce̱t tin ca gɔ̱r mindan wi̱ni mi. Ɛn pɛl in tekɛ nɛ Kuɔth. Ɛ pɛl mi cuäŋ naath. Ɛ min cuäŋ naath kɛ jɛ. Cɛ na cuäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu cäŋ kɛ kɛ jiäk kɔ kä ŋot ruut kɛn tin bɛc bɛc diaal tin ca ka̱m kɛ. Ɛ Cɛytan ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ, go̱o̱r jɛ ɛn duɔl Kuɔth. Ɛn lat ti gɔw ti kɛ kui̱ tëëkɛ mi do̱raar. Kiɛ kɛ kui̱ cieŋ kä mi gɔaa rɛy ɣɔaa mɛ. Ci Cɛytan bi dhil nhɔk, go̱o̱r jɛ bɛ däk kɛ duɔl ɛmɔ. Kä mi cɛ duɔl Kuɔth däk, bi ɣɔw kulɛ te di? Ani bi ɣɔw bɛ cua muth kɛɛliw. Thilɛ mi gɔaa mi bi ti thi̱n. Ca yɛ jakä buay ɛ Kuäär ni Yecu. Cɛ buay dɛ ka̱m yɛ. Ku bia waŋ ji̱ ɣɔaa. Bia kä lɛp kä buay. Bɛ tekɛ naath mäth tɔ yɛ. Ɛ jɛn wä wee ti kɔn thi̱n. Ban ca kɔn nyuɔth nɛmɛ. Wee cɛ ben cop lɔcdan kɛ kui̱ni kɔn kɔn. Ɛni di lar i̱ ɣöö bi Kuoth, Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th mɛ. Kä bɛ te kɛɛl kɛ liɛŋ canɛ liŋ ti̱ti̱ ɔ. Ɛni banɛ laŋ. A jɛn Kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuac lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɛ ji̱ ka̱m liak kä cakɛ ji̱ ka̱m puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku ci thuk Kuäär kä tuti gɔw ti̱ti̱ cikɛ ba̱ny kɔ. Kɛ ben i̱ ci ben kɛ yi̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ci kɔ jakä cup lɔ, cikɛ jakä ŋa̱c kɔ kɛ. Kɛ yiëë thuk kä dumin gɔaa, kɛ ɣöö cɛ diaal luaŋda. Kɛ ɣöö bakɛ thuk ti gɔw ti gɛy naath i̱ bakɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö bakɛ riɛk rut. Bɛc bɛc diaal tin no̱o̱ŋ Cɛytan kɛ kɛ dup diaal ti gööl. Cakɛ kɛ dee mi rut kɛ luaŋda Kuäär. Ɛ mi cuäŋ naath ni nɛy tin guic kɛ ɣöö caŋ kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ jiäk kä rut kɛn kɛ. Kuoth mi cuäŋ naath. Ɛn i̱ jakni kɔ kä cuŋ rɛy gɔɔy kädu, rɛy nhök kädu, rɛy ŋäthkä mi ci ka̱m kɔ mɛ ɛ bum kɛ ɣöö bakɛ kɛn riɛk diaal ti bakɛ kɛ rut. Luäk kɔ rɛy jua̱th ni kɔ kɛnɛ liaw kɔ kɛ ɣöö bakɛ kɛ tiam kɛ lua̱ŋ bee kɛ ji̱. Kä bɛc bɛc kɔ diaal kɛnɛ cieŋ jiäkni diaal a kɔ ruɔt kɛ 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 lua̱ŋ yiëë kädu min gɔaa ɛ rɛl rɔ. Bo̱th nɛy ku diaal tin ci ka̱m thuk ti gɔw. Kä jakni kɛ kɛ cuɔp kɛ kɛ rɛy ɣɔaa ɛn kɛn thuk ti ti liɛŋ. Bɛ rɛyda Kuäär kä bakɛ ti rɛydu. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ, ɛnɔnɔ. Amen. Amen. Thank you, Baba. Ci lɔcda tɛth. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ bo̱th kä bɛ ji̱ yop gua̱a̱th ti yɛn thi̱n. Thank you, everyone. Ci lɔcda tɛth.